Nan dam cio hna maw? 2025 hniang ni sarih zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. India Myanmar ramri number pahnih chawletnak lampi cu CNF CNA nih ṭuanvo lak ding in CNF CNA le HPO CDF Hualngoram nih lungtlinnak an ngei. Chinram Falam peng Hualngoram hmunram Rikhodar khuapi i a ummi India Myanmar ramri number pahnih chawletnak lampi cu Chin National Front CNF CNA nih ṭuanvo lak ding in CNF CNA le HPO CDF Hualngoram nih lungtlinnak minsen an thut kong HPO CDF Hualngoram ṭuanvo ngeitu hna sin in theih si. Chin National Front CNF, Chin National Army CNA le HPO CDF Hualngoram cu Chinram a luat khawhnak ding le Chinram sersiamnak ding caah rianṭuanṭi ding in lungtlinnak an ngei i kaphnih lungtlinnak an ngeihmi phun nga kong ah 2025 August ni thum ah khan minsen an thut tiah theih si. Minsen kan thutmi kong hi a dikmi a si ko. Social media cahmai i an tarlanghmi kong ah hin fianh ding zeihmanh a um lem lo tiah HPO CDF Hualngoram ṭuanvo ngeitu pakhat nih Chinland Channel ah a fehter. Kaphnih lungtlinnak an ngeihmi ahcun CNF CNA le HPO CDF Hualngoram cu ramkhel kong, ral kong le chawletnak kong ah rianṭuanṭi ding, Rikhodar khuapi ukhruainak kong he pehtlai in Hualngoram People Organization HPO ṭuanvo ngeitu hna le Chin National Army CNA Brigade 4 i Brigade Commander nih ṭuanvo lak ding timi le CDF Hualngoram cu CNA nawlpeknak tang i a ummi a si i CNA nih CDF Hualngoram a ṭhancho khawhnak ding caah a si khawh chung in bawmh ding zong aa tel tiah kan theih. Cu pinah ṭha tein rian an ṭuanṭi khawh nakhnga Rikhodar khuapi ah Chin National Army CNA pehtlaihnak zung le raltuk cawnnak sianginn tawlrel ding kong zong ceihmai chih ding ah kaphnih in lungtlinnak an ngei tiah theih si. India Myanmar ramri Rikhodar khuapi cu CDF Hualngoram tal in Chinram cozah ralkap hna nih a liamcia 2023 November ni 13 ah khan sac ralkap kut in an lak khawh i CDF Hualngoram nih zatlang ukhruainak zong ṭha tein an kalpi cuahmah tiah theih si. Malaysia ah Chinpa pahnih inncung tlaknak in an nunnak a liam. Malaysia ram ah rianṭuan in khuasami Chinpa pakhat cu August ni ruk zing ah inncung in a tla i a nunnak a liam tiah theih si. Chinram Falam peng Khuapawl khuami Khanzalang kum 31 cu Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Bukit Bintang i a umnak Bangunan Shanghai inncung in a tla i a nunnak a liam tiah Falam Refugee Organization FRO nih an langhter. Nunnak liammi Khanzalang cu a liamcia 2014 kum ah khan Malaysia a phan i Johor Bahru khuapi ah caan sau ngai khuasami a si. Khanzalang hi Kuala Lumpur khuapi i a rak i ṭhialnak a sau rih lo. A ruak cu Falam Refugee Organization FRO tawlrelnak in an tuamhlawm i Falam Christian Community FCC nih an vui lai tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in Malaysia ram ah rianṭuan in khuasami Chinpa Timothy Lingki kum 42 cu August ninga zing ah khan aircon a bunh lio ah inn dot 18 in a tla i a nunnak a liam tiah Myanmar Catholic Community in Malaysia MCCM nih an ngaihchiatnak an langhter. Timothy Lingki nih a liamtakmi chungkhar hna cu kan in ngaihchiatpi tuk hna. Tlamtling tein a ruak kan vui khawh nakhnga thlacamnak in rak kan bawm cio u tiah Myanmar Catholic Community in Malaysia MCCM nih an langhter chih. Hpakant peng ah sac hriamngan kahnak in tualchung mi pathum an nunnak a liam. Minung 16 hliam an tuar. Kachin ramkulh Hpakant peng ah Sac ralkap nih hriamngan an kahmi ruangah tualchung mi pathum an nunnak a liam i. minung 16 nih hliamhma an tuar kong Kachin ram thawngzamhnak nih August ni 6 ah an thanh. August ni 5 zan suimilam 7 tluk ah Hpakant khuapi hrambun Byuha sakhan in sac ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah Hyayoka khua tualchungmi pakhat le Yuma khua tualchungmi pahnih tiin minung pathum an nunnak a liam tiah theih a si. Zan ah khan zan khuadei nawn sac ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah hi a si. Sac ralkap hriamngan kahmi ruangah tualchungmi pathum an nunnak a liam i minung 16 nih hliamhma an tuar. Cu pinah umnak inn pakhat a kaang i inn zeimawzat zong a rawk tiah Kachin ram thonglaknak hrampi nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in August nili zongah khan Hpakant khuapi pawng i a ummi Myophyo khuachung ah sac ralkap hriamngan kahmi a tla i puahkehnak a chuah caah kum nga ngakchia le kum 35 nu pakhat tiin tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Cu pinah August nihnih zongah khan Hpakant khuapi hrambunh Vyuha sakhan in sac ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah Hyayoka khua tualchung mi 21 nu pakhat a nunnak a liam i minung pali nih hliamhma an rak tuar. Division 101 tangum battalion pawl in a zaammi sac 20 mizapi sinah an i fonh. PDF Kale Battalion 9 sinah sac chungtel pahnih an i fonh. Magway ramṭhen Pakhoku khuapi hrambunh Division 101 tang i a ummi battalion pawl in a zaammi sac ralkap thar 20 cu mizapi sinah an i fonh kong Burma Revolution Ranger nih August ni 6 ah an thanh. July ni 20 in August ni 5 tiang Pakhoku khuapi hrambunh Division 101 tang i a ummi battalion pawl in a zaammi sac ralkap thar 20 cu hriamnam loin Burma Revolution Ranger sinah an i fonh tiah theih a si. Mizapi sinah a rak i fonhmi sac ralkap thar 20 hi Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Naypyidaw le Mandalay khuapi tualchungmi an si i sac ralkap le an kuttang pawl nih an tlaih hna i hramhram in ralkap ah an tlaktermi hna an si. An tlaih hna hnuah ralkap training kainak sianginn ah thla thum chung training an kaiter hna i cu hnuah Pakhoku khuapi hrambunh Division 101 tang i a ummi battalion pawl sinah an kuatmi hna an si. A tang rihmi sac ralkap chungtel vialte zong a rannak in mizapi sinah i fonh cang hna u tiah Burma Revolution Ranger nih an thanhmi ah an langhter. Cu bantuk ṭhiam in Sagaing ramṭhen Kale pengkomh Battalion 9 sinah Kalewa peng Aungchianta sac ralkap sakhan le Sengse sac ralkap sakhan in sac ralkap pakhat le sac ralkap kuttang pyitusi pakhat cu an hriamnam pawl he an i fonh kong Kale pengkomh PDF Battalion 9 nih thawng an thanh. Mizapi sinah aa fonhmi sac ralkap pakhat le pyitusit pakhat nih an hriamnam pawl zong an i ken chih caah sing 80 veve laksawng kan pek hna tiah Kale pengkomh PDF Battalion 9 nih an thanhmi ah an langhter. Kachin ram ah tiliannak in minung paruk an nunnak an liam. Inn 100 leng a rawk. Kachin Independence Organization KIO KIA headquarter hmunram chung a simi Kachin ramkulh Laiza hmunram chungah tilian a chuak i ngakchia tal in minung paruk an nunnak a liam kong le umnak inn 100 leng a rawk kong KIO KIA in chimnak nawlngeitu Punal Nobu nih August ni 6 ah a chim. Cat loin ruahpi a sur caah August ni 4 zing ah khan fak ngai in tilian a chuak i Jayan ralhrial sakhan ah aa dormi hna tal in tualchungmi har an tong tiah theih a si. Inn cheukhat cu tilian nih a kalpi i inn cheukhat cu zatceo lawng a tang. Tilian ruangah hin ngakchia pakhat, nu pakhat le pa pali tiin minung paruk an nunnak a liam. Lampi zong a rawh ngai caah tlunkal a herh i atu nakin nunnak liammi le innlo rawkmi cazin hi a tam deuh khomi a si tiah KIO KIA in chimnak nawlngeitu Hunal Nobu nih cun a chim. Naingthawng sakhan ah thazaang chap dingin a kalmi sac an kah hna i minung pali an thi. Sac ruak pakhat le hriamnam cheukhat an lak. Taningtari ramṭhen Yephu peng Kalay-aung khuapi nichuahlei hmunram i a ummi Naingthawng sakhan ah thazaang chap dingin a kalmi sac ralkap pawl le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna kar ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pali an thih kong Mon State Revolutionary Army MSRF nih August ni 6 ah an thanh. August ni 4 chun suimilam pakhat tluk ah Thailand Myanmar ramri Naingthang sakhan ah thazaang chap ding in a kalmi sac ralkap thazaang 60 hrawng cu tualchung hriamtlai tangti phu hna nih Kawhlain khua ah rak bawh in an kah hna tiah theih a si. Rallam sialmi sac ralkap hi ke in an rak chuak. Kanmah lei nih kan kah hmasa hna i kaphnih kar kahdohnak chuah hi a si. Sac ralkap lei in minung pali an thi i minung pathum ruak cu an kalpi. A dang pakhat ruak tu cu an kaltak. Cu pinah sac ralkap panga nak tlawm lo nih hliamhma an tuar i dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu lei in ralkap pahnih nih hliamhma fak tuk lo an tuar ve. Cu pinah sac ralkap pawl sinin MA4 meithal zun khat, 60 mm bomb lungli, Tinaga bomb lunghnih, MA kuan bomb pasarih le MA kuanfang 100 leng zong kan lak chih khawh. Kahdohnak cu Mon State Revolutionary Army MSRF, KNLA Brigade paruk tang i a ummi Battalion 27 le tlangci phu hna nih kan kalpimi a si tiah Mon State Revolutionary Army MSRF nih an thanhmi ah an langhter. Thandaungci peng ah tilian le leiminnak a chuak i ngakchia hna tel in minung pariat an nunnak a liam. Karen ramkulh Thandaungci peng ah cat loin ruahpi a sur i tilian le leiminnak a chuah ruangah ngakchia hna tel in minung pariat an nunnak a liam i a tlaumi zong an um kong St. George Youth Thandaungci nih August ni 6 ah an thanh. August ni 3 ni thawk in cat loin ruahpi a sur ruangah August ni 4 le ni 5 ah khan Thandaungci peng ah tilian le leiminnak a chuah caah ngakchia cheukhat tel in minung pariat an nunnak a liam i inn tam ngai zong a rawk pinah a tlaumi zong an um tiah theih a si. August ni 6 zing tiang cat loin ruahpi a sur i leiminnak le tilian pehzulh in a chuak. Kan fehter khawhmi ah ngakchia cheukhat tel in minung pariat an nunnak a liam i a tlaumi zong an um tiin kan theih. Cun umnak inn 30 hrawng a rawk. Tlandaungci peng chungah hin tualchung hriamtlai phu hna le sac ralkap kar i kahdohnak a chuah ruangah sac ralkap nih khuapi luhchuahnak gate pawl an kham dih i ṭha tein bawmhchanh rian kalpi khawh a si lo tiah St. George Youth Tlandaungci in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Wala peng ah sac nih tualchung mi 30 leng an tlaih hna. Umnak inn pawl zong an khangh. Sagaing ramṭhen Wala peng Chawngbaw khua cu rallam sialmi sac ralkap pawl nih an luhhnawh i tualchung mi 30 leng an tlaih hna pinah umnak inn zeimawzat zong an khanghpiak hna kong Wala peng hrambunh Yuazaw phu nih August ni 6 ah an thanh. August ni 6 zing ah Wala peng Chawngbaw khua ah rallam sial in a lutmi sac ralkap pawl nih tualchung mi 30 leng ralphaw ah an tlaih hna i tualchung mi hna umnak inn zeimawzat zong an khangh ruangah tualchung mi hna a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. Rallam sialmi sac ralkap pawl ruangah a himnak hmun kawl in a zaammi hna cu khuachung ah an kir ngam rih hna lo i inn zeizat a kangh timi le tualchung mi hliam a tuarmi nunnak liammi kong cu kan thei fiang kho rih lo. Rallam sialmi sac ralkap pawl hi thazaang 70 hrawng an si i Shwebo peng Makho Pyusawṭhi khua in a rak chuakmi an si tiah Wala peng hrambunh Yazawci phu nih an thanhmi ah an langhter. India ram Himalaya hmunram ah tilian a chuak i minung pali an nunnak a liam. Minung 100 hrawng an tlau. India ram Himalaya hmunram Uttarakhand ramkulh Dharali khuapi ah August ni 5 ni ah khan ruahlopi in tilian a chuak i minung pali an nunnak a liam pinah minung 100 hrawng an tlau tiah theih si. Tlang le tlangkar in a luangmi tilian cu Darili khuapi chungah a lut i innlo tam ngai a hrawk. Cu pinah minung pali an nunnak a liam i minung 100 hrawng an tlau tiah Defense Minister Sanjay Sat nih a chim. Tilian a chuahnak hmun Darali khuapi ah India cozah nih ralkap 150 a thlah hna i leiminmi nawncet chungah minung 20 hrawng an chanchuah khawh hna. Ruahlopi in ruahpi a sur ruangah atu bantuk in tilian a chuah hi a si i pehzulh in chanchuahnak rian an kalpi cuahmah ko. A tlaumi hna chung zongah nunnak liammi an um kho i atu nakin nunnak liammi an tam deuh kho tiah Uttarakhand ramkulh Chief Minister nih a chim. Darali khuapi chung i hmun tampi cu ti le nawncet nih a khuh dih i hmun cheukhat ahcun meter 15 tluk a thuk. Umnak inn tam ngai zong nawncet le tilian nih a khuh dih caah a tlaumi hna kawlhawlnak rian le chanchuah rian cu biatak tein kalpi cuahmah lio a si tiah Uttarakhand ramkulh Chief Minister nih cun a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.